Oke guys, nih guys, untuk motor Vixen yang kendalanya ada suara ngek atau gregeg atau gruduk. Nah, ini nih lahar ininya nih, lahar gearnya udah. Nih guys, lahar ininya kan ini yang udah jeleknya nih. Nih pecakan-pecakannya udah bubuk. Nah, diganti yang baru. Oke guys, nih tinggal pasang ininya. Strike. Nah, udah jadi penyakit gregeg atau ngok atau copotan rantai ini masalahnya. Oke.